Konpatriyot, frer ek ser, pep Seselwa. Lemonn pe kontinyen fer fas avek sa lennmi envizib. COVID-19 pe kontinyen ravaz lemonn. Zis dan lespas 10 zour, dimoun ki'n ganny enfekte dan lemonn in sorti 500 000 pour vin plis ki 1.2 milyon dimoun. Dan was Losean Endyen ozordi, preske 1000 dimoun in teste pozitiv pour viris korona. Parey mon ti dir Vandredi pase, pour nou atak sa viris e sorti venker, nou tou nou bezwen dan laliny defans. Setadir, i absoliman neseser ki nou kontinyen respekte tou bann mezir sorti kot lotorite e kontinyen ranforsi bann pratik gard distans. Ziska yer, nou ti rikord zis 10 pasyan ki'n teste pozitiv isi Sesel. Malerezman, ozordi, nou'n anrezistre en nouvo ka. Nou annan gran plezir pour anonse ki nou premye pasyan Seselwa ki ti teste pozitiv pour COVID-19 le 14 Mars in aprezan teste negativ a plizyer repriz. En dezyenm pasyan, en madanm Olandez ki ti teste pozitiv le 15 Mars, in aprezan teste negativ a plizyer repriz. Son msye, ki ti dan staz kritik e lo masin, pe aprezan respir lo li menm. I pe koze e nepli dan staz kritik. Toulede pasyan ki'n teste negativ pou sorti dan sant tretman sa semenn la ki zot in geri. Sa i vedir ki nou annan nef pasyan ki ankor pozitiv. Tanto, mon annan en mo lankourazman spesyal pour sa lekip lasante ki pe travay kot sant tretman Perseverance. Departman Lasante in fer provizyon en fasilite tranzitwar pour tou pasyan ki sorti dan sant tretman ki reste avan ki zot retourn kot zot. Nou reste angaze pour nou pran swen avek nou bann travayer lasante. Nou'n idantifye akomodasyon kot tou travayer lasante ki pe travay direkteman avek bann pasyan e bann ki dan sant karantenn pou kapab reste. Sa i avek bi elimin risk pour zot fanmir e zot pros pandan sa peryod. Avan lafen Avril, nou pou vwar larive bann travayer medikal sorti Kenya ki pou la pour en peryod 3 mwan. Zot pou donn en soulazman nou bann travayer lasante. Demen, le 7 Avril, i Lazournen Mondyal Lasante. Isi Sesel, le 7 Avril i tradisyonnelman dedye konman Lazournen Travayer Lasante. Mon ti a kontan lans en lapel pour nou tou montre nou lapresyasyon pour nou travayer lasante. Mon oule lans en lapel a tou dimoun pour fer en gran zes remersiman demen, 9 er bomaten. Annou, partou kot nou ete, donn zot en gran laplodisman. I sa gran miltitid fanm ek zonm tou laz ki sakrifye bokou pour fer en travay tre difisil e souvan san mersi, ki nou bezwen apresye plis ozordi e dan lavenir. Sa batay ki nou ladan kont viris korona in fer nou pli byen konpran e konsyan sa ki zot pas ladan toulezour. Ziska prezan, tou bann mezir ki nou'n pran pe ed nou dan sa batay kont viris korona. Avril i en mwan kritik pour nou tou. Nou airport pou reste fermen ziska le 30 Avril. Nou'n ranforsi kontrol lo por. Nou pou aplik nouvo mezir sirveyans maritim. Tou bann dimoun ki ozordi i ankor dan karantenn pou'n fini zot 14 zour e nou annan lespwar ki lezot pasyan zot retrouv zot lasante e zot teste negatif. Si nou tou Nou kontinyen obeir bann mezir. Nou kontinyen konport nou dapre gidans sorti kot Departman Lasante. E ki nou fini sa mwan san levidans ki annan transmisyon sa maladi dan nou bann kominote, nou pou kapab lev serten bann mezir e reouver lekol apartir premye semenn Me. Annou gard nou lespwar vivan. Tanto, mon le anons nouvo mezir ki pou protez nou pep kont larive sa maladi atraver lanmer. Avek COVID-19 dan larezyon, i absoliman enportan ki nou anpese ki annan dimoun enfekte ki ariv isi Sesel e propaz sa viris dan nou popilasyon. Pandan mwan Avril, napa okenn bato lwazir ki pou annan drwa antre dan nou teritwar. Nou pou osi ranforsi nou sirveyans maritim pour ki a tou moman nou konnen kote bann bato i ete e si i annan ki pe antre dan nou teritwar. Dezormen, i pou mandatwar ki sistenm tracking, tel ki VMS, lo tou bato i reste on. Si sa lekipman i ganny tennyen a okenn moman, i pou en lofans anba lalwa. Sa mezir i pran lefe imedyatman. Ser frer ek ser, pep Seselwa, an se moman, lakantite pei ki napa en kontrol lo COVID-19 pe ogmante de zour an zour. Sak semenn ki sa i kontinyen, domaz ekonomik an rezilta sa pandemi pou de pli zan pli reel. Sesel, avek en lekonomi ki vreman konekte avek lekonomi larestan lemonn, pa pou ganny eparnye. Fon Monneter Enternasyonal, IMF, fek anonse ki lekonomi mondyal in fini antre dan resesyon. Sa pou pli pir ki kriz ekonomik 2008. Parey mon ti eksplik zot Vandredi pase, apre 12 an ki nou lekonomi ti pe fer byen, Labank Santral in arive akimil en bon nivo rezerv. Nou'n travay tre dir ansanm, nou tou, pour anmenn nou lekonomi kot i ete ozordi. Dapre Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, si COVID-19 pa ti'n frap nou, sa lannen nou ti pou'n vwar en bes dan nou to lesanz. Malerezman, COVID-19 in arive e semenn pase nou'n anrezistre en gran bes dan lakantite deviz etranze ki'n antre dan nou sistenm, konpare avek bann semenn avan le 31 Mars, kot 3 milyon dolar ti pe antre dan sistenm toulezour. Semenn pase, zis mwens ki 1 milyon dolar ti antre dan sistenm par zour. Ki sa i vedir pour nou tou? I vedir ki avek nou rezim to lesanz, nou prevwar ki deviz etranze pou vin pli ser. Sa pou annan en lenpak lo nou kou lavi. Alor, i pou neseser lo nivo endividyel, komersyal e gouvernmantal ki nou tou nou revwar nou depans pour redwir sa presyon lo demann pour deviz. I annan en kantite legzizans lo nou pandan sa pandemi. I pou osi annan en kantite legzizans ek travay devan nou apre sa pandemi. Nou bezwen konmans prepar nou mantalman pour annan serten sakrifis e bokou reazisteman ki sakenn de nou pou bezwen fer dan sa prosen mwan. Nou bezwen konprenezon e korperasyon tou dimoun. Napa plas pour konfizyon, fo propagann e politik bon marse. Sa ki enportan, se plis solidarite e linite. Mon annan gran konfyans dan pep Seselwa pour nou sirmont sa kriz ekonomik ansanm. Ser frer ek ser, pep Seselwa, demen Minis Finans pou prezant en nouvo proze de lwa lo Bidze 2020. Anliny avek nou polisi latransparans, rann kont e bon gouvernans. Sa i en Bidze ki revwar e reprioritiz depans gouvernman sa lannen, anvi lenpak negativ lo nou lekonomi kree par sa pandemi COVID-19. Nou napa nanryen pour kasyet. E parey mon ti dir, Sesel in antre dan en peryod eksepsyonnel. Nou anfas avek en nouvo realite ekonomik ki nesesit bann nouvo mezir. Nou'n met en sistenm proteksyon sosyal an plas pour ed tou dimoun ki dan bezwen e ki merite. I enportan ki nou tou nou konpran ki nou dan en sitiasyon irzans kot tou minit, tou erdtan e tou zour i konte. Mon swete ki Lasanble Nasyonal i aprouv sa Bidze avan Pak. Frer ek ser, pep Seselwa, mon pran sa loportinite pour remersye biznes prive ki pe servi zot prop mwayen pour gard zot anplwaye pandan sa peryod eksepsyonnel. Pour biznes ki'n vreman ganny afekte, mon espere ki lasistans gouvernman, lasistans avek labank e bes dan pri karbiran e kou elektrisite a permet zot travers sa peryod move tan. Avek nouvo mezir ki pe ganny pran, i annan bokou anplwaye e anplwayer ki pe rod leklersisman. Se pour sa rezon ki apartir demen, Departman Lanplwa pou annan en biro spesyal lo Mahé, Praslin e La Digue, kot anplwaye e anplwayer i kapab resevwar lenformasyon e gidans neseser. Moman difikilte i devret osi en moman solidarite. Tanto mon le lans en lapel a tou bann propriyeter ki pe lwe lakaz e lespas komersyal pour silvouple pa fer monte pri lokasyon. E kot i posib, konsider en rediksyon dan pri lokasyon. Ser ek frer, pep Seselwa, ansanm nou'n byen konstri nou fondasyon. E la ki nou dan sa nouvo realite, nou bezwen nou tou leksperyans, determinasyon e disiplin ki nou posede pour nou relanse. Nou lavenir pou depan de pli zan pli lo zefor ki sakenn de nou i fer pour protez nou lavi, lavi nou prosen e nou sosyete an antye. Annou reste en pep ki montre lanmour e respe pour lezot, e ki nou tret nou prosen parey nou ti a kontan ganny trete an retour. Annou annan respe pour bann ki sorti dan sant tretman. Annou reste enformen, annou reste kalm, annou reste solider. Bann travayer lasante, bann volonter e bokou dimoun ankor pe kontinyen travay tre dir lannwit lizour pour fer fas a sa pandemi. Mon apresye enormeman sipor ki lasosyete an antye pe donn Departman Lasante dan sa moman difisil, tel ki DRDM, Biro Attorney Zeneral, Lapolis, SPDF, Lakrwa Rouz, lorganizasyon relizyez, sosyete sivil, sekter prive e tou lezot. San zot sipor, i ti pou enposib pour sirmont sa defi ki devan nou. Mon remersye sa gran nonm dimoun e biznes prive ki pe ofer pour asiste Departman Lasante dan diferan fason. I annan osi bokou endividi ki pe partaz pozitivite atraver sanson e video. Mon dir zot mersi. Frer ek ser, pep Seselwa, o komansman sa Semenn Sent, nou remersye Bondye pour sa ki nou'n kapab eparnye ziska prezan avek son lagras. Pour nou bann kretyen, Se lapremyer fwa dan nou listwar ki nou pa pou kapab rasanble pandan sa Semenn Sent. Mon remersye zot tou pour zot konprenezon e sakrifis. Mon swet zot tou, nou bann frer ek ser kretyen, en bon rekeyman pandan sa Semenn Sent e en bonn fet Pak. Ki Bondye i kontinyen beni nou Sesel e protez nou pep. Mersi e bonswar.